Mga Bicolano, saan man napartikan mundo, welcome po mga tugang sa indong programa, Morning Hirit sa DCTV. Hello, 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 hello. Hello, how do you do? I'm fine to be with you. And you. Tra la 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 la. Naramdaman nito ang kaito. Kamutabing mga kaedad-edad ko na mga nasa 50s. Naramdaman nito ang kantang iyang kan elementary. Elementary yan, ipigturan sa kan elementary. Hello, hello, hello. Hello, how do you do? I'm fine to be with you. And you. Tra la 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 la. Diba? Diba? Arog bagay yan kaya hindi ko natandaan pa nindong kung nagkaturood ka mo sa kuhan. Nagkaturood tabi ka mo sa nagkaturood ka mo sa pigapod niya to na karantahan sa elementary. Yan, ha? Alright, sige po. Oy, may mga birthday pa lang dyan, ha? I-text po sa inyong mga birthday greetings sa 0928-777-5548 0966-230-034. May mga birthday ngunyan, ipaabot po sa inyong mga birthday greetings na yan, kasabay po sa inyong mga reactions, mga tugang ngunyan na pagkaaga di po sa tuya na programa. Papasadahan niya to yan tulos-tulos mga tugang para po sa indong kaaraman. Yan, ha? Sa mga travelers natin dyan, ingat-ingat po sa pagmamaneho. Sa tuya, tabi ng mga nagmamaneho kay pribadong behikulo. Mga nagmamaneho tabi kay mga pribadong behikulo, maray na aga po sa Indogabos, ha? So mga daiman tabi kay mga tribig mamaneho dyan, maray na aga tabi kita boss. Sige. Sige. Mga tugang mga marhain na bareta sa Morning Hirit sa DCGB. So mga travelers natin. Sige. Panipon marhay na bareta, mga tugang. Ay, na nga sa maray na bareta. Taon ni palaan, madali lang. Loan, pagkalunis loan. Ay, 28 na pala na, di? 28 na pala ngunyan kan Abril. Duwang simana na sana ang karampanyahan, adi? Duwang simana na sana po ang karampanyahan. Mga tugang election, ha? Yan, ha? Alright. Sige, para po sa marhay na bareta, mga tugang ngunyan na pagkaaga sa tuya na programa, pag-iristoryahan tasabi ang may kinaraman sa asparagus. Ay, totoo lang, gari pambira ako ini makahiling pig-apon na asparagus. Kung baga ini, gari, gulay ini, di ba? Gulay, di ba? Kaya itong asparagus, pigubugtakan sa daghan kan mga magraduar. Pero sarong klase po ini mga tugang na pagkaon. Mga tugang sa pagitabi ni nagari, it's a dahon siya eh, di ba? Tama mga morning heriters, ha? Tama tabi ang sa tuya na pagkasabot ka na na asparagus na yan. Ari, di ba? Tama ba tayo? Ang tasty asparagus, mga tugang, na dakulaon databi ang function kaan para kita para mapugulan mga tugang ang pigapod na pagurang. Uyog-uyogon mo yan, ha? Igwa databi ang anti-aging properties, ha? Mayaman ini sa potassium as in vitamin A, as in po igwa ki folate. An importanteng protection against the cancer. Napag-araman po mga tugang sa pag-aadal na ang mga asparagus epektibong preventive as in treatment for urinary tract infections, siring po sa kidney stone. Asparagus, halangkaw man po ang glutathione as in amino acid compound na potent bilang antioxidant properties, as in midbinman bilang cancer fighter and aging deterrent. Ang Chinese asparagus roots, yan po mga tugang
madali da tabi yan, mga tugang na itanom, alagad sa mga nasyon sana, depende mga tugang sa klase kan klima. Siring man ini po nakaka-promote nin longevity para sa nakalipas na nin 2,000 taon. Uyog-uyogon mo yan. Ha? Yuda tabi yan, mga tugang an marahay na bareta, mga tugang sa morning hearing, an pagkaon po nin asparagus. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ramon na daw mga tugang ang mga buwan namanong bareta. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Buwan namanong report sa morning hearing. Basta Morning, Henry Sa M. DCGD, Karen Ala, nasa linya. Karen, good morning. Kamin, Karen. Good morning. Good morning sa mga paraantabay. Para sa buena mano niya tong bareta, nasa discretion kan mga prinsipal, kung istrikto mo nang ilinimitar kan mga ini sa mga tao, an sa indang mga eskwelahan sa syudad ng Legazpi, sa oras na i-distribute na sa mga presinto, an mga automated counting machine. Susug iyan kay City Election Officer Attorney Connie Del Castillo, katakod kan nakatalaan ng pagburugtak anuman sa mga aldaw na ini, kay itong mga ACM sa kanya-kanyang presinto para sa petsa 12 kan Mayo na eleksyon. Sigon sa Election Officer, principal an magdidesisyon kung an mga eskwelahan na nasa lindong kaini, para mientras na isasarado sa publiko, o ililimitar muna sa mga tao sa oras na mag-arabutan na sa mga presinto itong mga automated counting machine na gagamitin sa pagproseso kan mga boto. Dahil sigun kay Attorney Connie Del Castillo, kung naihilingan kan principal na at risk ang kinamumugtakan kan eskwelahan, pwede ka ining implementar ang nasabing limitasyon bilang pag-iingat sa mga pananabutahe, halimbawa o ano pang mga remalasong pwedeng gilibunin maski si Isay sa mga makinarya o sa mga election parapernalyas. Halagad ipinaliwanag kan Comelec Legazpi na epektibo kung i-distribute na ang mga counting machine, mapun ang mahigot na pag-antabay kan mga kapulisan sa bisinidad kan ispilahan, asin pwede man ang mga poll watcher ang mag-antabay kan mga ini. Yan, tabibit ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Mientras tanto, nasa linya man si Paringal Armario sa dagdag na bareta. Good morning, Paringal. Pasok. Hello, thank you so much, buddy. Good morning. Kanya-kanya ng planong niyan ang mga politiko, kan estratehiya kung paano madistribuir ang paipit pagabot kan desperas kan eleksyon sa Mayo 12. Sa ibong yan kan kampanya ng Comelec na kontra bigay. Ang Comelec may binilog ng task force na mabantay kan mga paipit kung pwesto yan kan mga law enforcers, siring kan PNP, asin ipapang puwersa. Yaon man ang mga taga-simbahan na iba, sin iba pang pribadong grupo o individual. Alagad sa ibong kani, yaon naman ang mga plano kana kanya-kanyang kampo politikal kung paano man ang sa nagigiribuhon na estratehiya sa pagdistribuer nin paipit. Sa lado naman kan mga botante, iba-iba man na expectation. May mga solido o lantada na sa sarong politiko, mga tultol na botante sa indang paninindugan, alagad igwamanin mga paning-paling na pagabot kan oras nawawaran lugod. Iyan pa din kung karas kan informasyon, digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal. 18 minutos pasado alas 5 nin morning. Angel Mustafa sa dagdag na report. Good morning, Angel. Good morning, VP. Good morning sa toya mga paraantabay.
Sa mga dagdag nga barata, arestado ang mga lalaki na nahahampang sa kasong theft. Makalihis na gibuhon ang manhunt operation kan mga personahe sa Legazpi City PNP katuwang ang 2nd Albay Provincial Mobile Force Battalion sa Proxais kan Barangay Buyuan, Legazpi City ka nakalihis na aldaw. Sigun sa Legazpi PNP, namigbilan ang mga akusado na si alias Rolly, 53 anyos, May Agom, asin si alias Alden, 43 anyos, na residente kan parehong barangay. Sigun sa Legazpi PNP, bandang alas 12:45 nin maaga kan Sabado, kan madakop ang mga akusado sa kusog kan warrant of arrest sa kasong qualified theft sa ipinaluwas na warrant of arrest kang RTC Branch 2 kan Legazpi City na may 30,000 pesos sa tigrekomendar na piyansa. Ang nasabing mga akusado ang presenteng nasa kustudya kanya patura para sa magakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Mga dagdag na bareta, halisa luwas sa Angel Mustaza, DCGB News. Salamat, Angel, sa report. Sige. So may mga birthday text na tabi ko niyan na maratana in the morning. So mga atab na magmata niya to dyan. Ilingon ta daw sa mga aratabo na magmata kon iguana tabi ki mga birthday greetings. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. We got a gift for you. We got a gift for you. Happy birthday po kay Lola Mercy. Happy birthday kay Lola Mercy. Hali sa kanyang mga apo na si Dude, Birthday, happy RJ, at saka si Sheila. Happy birthday, happy 79th birthday po Lola mula sa inyong mga apo. Yan, okay? Good morning Tabi kay Edgar Dominiana ng Doninya ng Pretoria Sorsogon. Kay Alice Labore, nagdadangog siya sa Barangay Lakag. Good morning Tabi kay Beth Miraflores at saka kay Wi Midorial. Good morning po sa Bation daw ang asin congratulations ngaya sa sakuyang pamangkin na si Sara Midorial Like na pumasa po sa PRC board exam sa pagka-midwife. Sayang, isa na po siyang registered midwife. And also po sa pamangkin kong nag-graduate sa SHS sa Danlog Pilar Sorsogon na si Paulo Midorial Nolias asin po sa isa po siyang high honors. Pakibatiin ko din po sina Dominga Lianeta, Ate Weng, Kuya Dong Rilorcasa ng Anislag Daraga Albay, Chalid Lianeta, Ate Phil Lianeta, pagbati po galing kay Mr. Louie Magalona Midorial. Dante Fortes, pa-shoutout po sa mga taga-Erosin Sorsogon, mga ano ito, ganda sa may patikan Bulusan Sorsogon. Eileen Bilyen Benjamin, good morning po. Vilma Alcantara, shoutout sa mga taga-Namantao. Malo Wilkins, mahal po ang asparagus digdi sa US. Atal iyo talaga totoo. Sabi ka ni good anong yung oras naman sa US? Good evening gayod o good afternoon. Madam Malo Wilkins, mahal da ang asparagus sa US. Paano ka? Kakulong pa lang ka ng health benefits, Madam Malo. Rolly Alvarado, good morning da tabi sa mga parantabay kan DCGB, listening from Pasay City. Graduation piga kaagdahon. Iyong iyo. Iyo talaga. Naman ko, bigbugot ka bandig sa daghan ka nagraduar kami. Tapos ang pangsalong baga sa kuan, so pang bugtak na garikulintas. Ang pigamit mo ko ito, so garlan baga. Ano nga ang pigamit? So dahon kan happy
birthday Ano nga nito, Kwan? Sudahon kan... to you. Nalingawang kulugot. So, ngarang kang kahoy na ito. Color puti. Na burak. Yan, yung pigsasalong sa liog, sa bulot. Tabi, di ba? Tapos ngunyan, iba na ngunyan, nagka-Korean na kung ano, nag-evolve na. Pero yung dahon na yan, burak kanda. Yan, di ba? Burak ki kanda. Tama ito. Nag-graduate ako naman sa Magalaya. Ang burog tagmi sa mga pigsara long biso. Burak mga tugang kikanda. Good morning po, pabati si Benjamin Loria ng Binyan Laguna. Happy birthday. Yan. Happy birthday po. Happy birthday. Happy Good morning daw kay sa gabos na nagazumba sa Pacific Mall. Everlasting. Itong Everlasting iba ito. Itong Everlasting iba ito. happy birthday. Amigo, itong Everlasting, alam mo na ha, ito muna. Happy birthday kay Marco Asanya from Jean Longasa. Yan. Itong Everlasting, Migo, tama, Everlasting ito. Sabi ni Jocelyn Broquesa, nagasumba sa Pacific Mall, happy birthday po kay Angela May Broquesa. Itong Everlasting, Migo, nababakal ito, tahali itong bagyo, kung ito, nababakal ito na, naka-preserve baga ito. Ito garing, salbatan ng gatol sa liog. Hindi ko nagwapakaan mo niyan, Hindi ko nagwapakaan mo niya na Everlasting. Maggatulong sa liog ito. Pag nakakuan baga, pag nakabugtag sa liog mo sa kulit mo. Tama. Ayos man ini si Noids. Iyo tama, migo. Everlasting talaga na pud ka ito. Na sumagurang baga, proud na proud pag sakat sa stage. Pag-resibikan sa utong ano yan, sa utong diploma. Si salungan tulos ka itong Everlasting. Hindi mo niyang kumay Everlasting pa sa mga nagagraduar. Tapos, kung dahil ki Everlasting, tagburakan kang kanda, ikon sa na ito, so kanda baga, ano ini, Tito Ruhog, ki nylon. Yun na ito. Magayon naman pag-ilingon. Hindi ko niyang kudigwapa, kimang arog-arog kaya sa mga nagagraduar. Bagay, uso man sa nito, sa bulod gayon. Everlasting talaga. Magbabakal ito dyan sa Saudan, di ba? Pag Marasona, haing oragan Everlasting. Hali na itong bagyo, tas suburak na nakapreserve. Na ano yan, di ba? Pero sa mga iba dyan, nakaka-relate ka yan. Taaram nila yan kung paano yan gamit, di ba? Alright, sige. Good morning, Tabi Henry M. Pagigrit po sa kuyang tugang na birthday man ngunyan. Happy birthday po. Kuya Larry, mula kay Eileen. Happy birthday. Happy birthday. Happy Tama. Happy birthday to you. Nagiulog nga niya ako sa imo, Henry M. Kanda. Iyo mga, Manay Telma, ano naman mo ka ito na, dyan sa Makalay, pag-graduar minara, Badiday, na Jocelyn. Mampig ko, garo ang ginamit ako, garo kanda kayo dito. So, pag naka-everlasting ka man kaya, medyo maray-maray man ang buhay mo ngayon pag naka-everlasting ka. Diba? Gari nga marumayaman man. Pero pag pobre ka sana, kanda sana ang pait. Hello? Good morning. Pero dahil ako nasanay na nagtungama ka na eksaktong alas 5. Ano? Pero dahil ako nasanay na eksaktong alas 5 ka nagtuprograma. Latoson takang salbatana ka. Ikaw, itong baga, so ano ba ito? Kalachuchi? Yun ang ganbigo. Tama ka. Tapos so everlasting baga, magatulong sa liyog nito. At ayun na nga ni. Pero pag nagamit ka ito, pag nagamit ka ito, medyo garo nga maray-maray man ang buhay mo. Pero ibas-bas ko dito sa tukawanggan iskulahan pag
ano, tapos natulog. Tapos migo, may sarap pa baga migo, tigtutuhog. Ano? So, ivory baga, room na mo. Ay, di ko aram mga iboreng. Aram mo talaga. So, kalachuchi. So, kanda. So, ano baga migo mo niyan? So, i-insert na baga siya sa mga sampagitan ng sabi. So, meron bilog baga minsan, may violet, minsan may puti. Baga so, ano baga siya, bilog lang. Oo. Ivory baga ito. Ayo, talaga. Di ko garing ito kabisadong maray. Minsan dami ko, maamo po. Oo. Minsan nga rin migo baga, pag tigburakan kan tangid, tigbubutan pa yung Tangid? Tangid. po. Ako ganito, kung nag-graduate ako sa college, gari ang binugta ko sa kuwang ko, gari ko ang gayud may gusto, sampagita sana. Aram mo migo, ang tangid sa Tagalog. Ang aram ko, ang tangid, dahon na tangid, pero di ko aram ang Tagalog kaan. Ilang-ilang. Ilang-ilang? Hindi mo ba yung perfume international barat? May mga Ayun, baga, ang ilang-ilang, baga, pambansang, bako ang ilang pambansang dahon sa bulaklak sa Japan? Minsan nga rin kayo, pag medyo suro social man, sumatikid to kung baga na sentiment ni Miss Nobel. Iba man na. Awin na. Tungkol kailan ba kita? Iyo. Okay, salamat tigo. Mabuhay. Yung man ang gano'n di. Yung man ang hindi ko ano nangon yan. Di na kaya ako nakaka-attend kay mga graduation mo niya. Good morning, Tabi Henry M. At saka good morning kay Jonas Rosal. After all is always good news for life. Ayun, ano may mga reaksyon kay niyo? All right. Ikabipihin. Ano yun? So, ay, nagralaogan pa lang sa mga reaksyon kan Sabado ini duman sa kwan. Duman sa Pinky on mo baby pala no. Nag-arabutan pa lang. Okay. O sige, bueno. Ang atugang basahan ko daw kamukirawit David ni Padeng Ray Romero. Tas-tasan daw tabi. Chiplang nagpilit. Chiplamit. Tas-tasan daw yan. Ang titulo kang rawit-dawit ni Padeng Ray, ang gusto ko sa babae. Bato-bato sa langit. Rawit-dawit ni Padeng Ray, bato-bato sa langit daw ang tamaan, wag magagalit. Babaeng iginagalang sa Diyos namumuot, namumuyahan dahil sa marhay na nagpapasakop. Sinusunod-sunod ta talagang mabuot. Duminakula sa gurang may galang asin takot. Ini ang gusto ko sa sarong babae. Totoo sa buhay, siya sarong simple. Babaeng ordinaryo, saro ang sorte. Ang malinig na puso, pamanang yaman mi. Ang gusto ko sa babae, itong naglilikay. Dahil siya nagduduman sa lugar na bawal o naglalaog sa kwarto na bako niyang tunay sa harong kundi ini panghanap buhay. Asindain nagnanamit nin maraot na bisyo, nagrarayo ta ang gusto buhay na matarangkilo. Inaataman ang pangaran na dai mabuyo sa karatan na bilang pangako. Tatao sa arithmetic, manungod sa pagkamuot. Likay sa adisyon, asin iba ang abot. Umaging kerida, habo na umarog, habong maimbelto, sa gibong makasupog. Dai namumuya sa maarting kuko, na dai maasahan sa hababang trabaho. Kamot man puro lugad, dakulang orgulyo. Iyan ang kahigusan sa kusina, tatao. Habo ko sa babaeng may pagkamarites, nangangapit bahay, mahilig sa chismis. Ayos kong maglingkod na sa Diyos inanais, sa kapwang oras ang pagtabang sulit. Gusto ko iginagalang bako kapo sa tela, lawas iniingatan, magayon kung nakapalda.
Bako itong sa matawo, pigasunod kan mata. Nagkuanin atensyon, nahuna mo, bida. Ayos na eh. Asin dainin maraot, siyang pigtatago. Honesto sa relasyon, nagsusunod sa pangako. Na maski mo bayaan, day naghanap nin kakupo. Habo niyang lambang puso, magiging mamundo. Makaugmahon man, kunigwapa kaini. Pagabot sa kababaihan, nagrespeto madudoble. Marayo na halimbawa na sa buhay importante. Kamo bilang inspirasyon, may marhay na ugali. Salamat po. Sabi ni Padeng, ikatabi Padi, ano man ang gusto mo sa babae? Padi, kung ano pa rin so nagustuhan ko kay Mrs., iyo natabi pa dito. Baka mapasala ako pa din magdara. Good morning daw, pangalagaan mo ang iyong pangalan sapagkat ito ay mananatili sa iyo higit pa sa libu-libong mga kayamanan. Ang mga araw na mabuting pamumuhay ay bilang, subalit sa mabuting pangalan ay walang bilang. Sirach 41:12-13. Salamat sa mahal na Panginoon. Blessed Monday, everyone. Salamat pa di. Ulok-ulok sana. Yeah. Para sa gabos ay wow, gayonon. Masabi si pa din. Magayonon niya pa di. Tanaatab ka. Good morning, amigo. Watching from Shizuoka, Japan. Sabi ni Noids Vords. Maray na aga, amigo. Good morning kay Kuya King Reginaldo. Maray na aga, tabi sa imo, amigo. Kuya Noel Manalo. God bless sa gabos. Dahil ko aram iyan na pigkanta mo siguro. Dahil ko iyan na inabutan. Then magkontrat ta feeling yang sa nakita permi. Tama, amigo. The best ka. Happy birthday po kay Lynn Manila ng Apsemo. Oy, Ate Lynn. Happy birthday sa imo. Diyan sa opisina tabi kang Albay. Public Safety and Management Office, Apsemo. Maray na aga. Lynn Manila. Ano? Iba na baga Manong Rick ang apelyido ni Lynn? Iba na baga ang apelyido ni Lynn, Manong Rick, di ba? Basta si Lynn na Manila. Birthday, kandaraga pa. Good morning, Tabi, sa mga morning heriters. Sabi ni Busing Nonito Gaviria. Maray na aga po. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Diban daw kita mga tugang sa mga headlines in the morning sa DCGB. Good morning, Pading Mara ng latest dyan. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Nag-pushback ang Bulusan Volcano Kasubago. Ay, kaya parang may text. 4:45 in the morning. Kaya parang may chat sa messenger ko. Medyo ano lang, pero baka nasibo lang naman ito. Baka priatic. May uminalintotong aso. Oo. Pero nawagas man sana. Ayun. Bigla try ko tang i-contact so MDR Remo duman sa si Marky Ragasa ko di name unattended sa cellphone. Ayun. Pero so mga pagiribat na duman, nakaantabay lang. Nahiling ni Dayang pagitaas pero ano man sana nawag. Dahil naman kinasundan. Although ini maigot ang pigubantayan kan Fibox Observatory duman sa Bulusan. Tabay kang provincial government dahil kanakagi pang petsa 21 nagpupo ng maka-rehistro nin sagot sa sanggatos na paglinog sa nakapit na bulkan. Okay, so ingat na lang po Tabi sa mga nyaon dyan sa palibot kan Bulusan, sa Irusin, asin man dyan sa may party kan Uban. Na may mga barangay po dyan na sasakop na bibulusan kan yung pag nagkaigwaning pagitaas king. Ano yan, ngaya abo. Dyan sa indang lugar. Ingat na lang po Tabi. And tanto sa ibang mga headlines ko niyan, sobra 15 milyon na pamilyang Pilipino
konsiderar na TO ang setang sa diri siguro sa survey. Oho. Pag-asa, daing biglalao man na bagyo sa nasyon, sagod sa katapos ang kanabril, apisar kan may napigubantayan na low pressure area sa luwas kan Pilipinas. PT forms, naka-high alert para proteran daw mga miyembro kan media kontra sa mga patakot sa eleksyon. Oho. Department of Agriculture sinugo na NFA na darahon ang sendang rice tax sa Visayas bilang preparasyon sa pagbabakal nin 20 pesos kada kilo na bagas. Philippine Consulate General nagidumamay sa mga biktima kan festival massacre sa Vancouver, Canada. PNP kinaugmaman ang pagtaon ng libreng legal aid sa mga pulis, mantang BGMP. Handa na para sa paabuto na eleksyon sa Mayo 12. May maabot sa 40 o kaya 400 BP na mga jail facilities sa nasyon at magiging special precincts as in initanganing dahil na magluwas pa so mga preso sa indang kunyan, kulungan para magboto. Pero may patakaran na kung 50 pa baba, pwedeng ibahan kan itong mga personalis ng BGMP para makapagboto sa mga natural na presinto. Ayun. Sa due process, ipinangapudan in sarong grupo kasunod kan pagpatalsik sa sarong principal sa Antique. Pantang 158 reklamo nin vote buying, vote selling, as in korupsyon, na irehistro kan DILG. 4 na Pilipinong kardinal na iling na magkairibanan duman na naglalakaw palaog sa Vatican. Kada kaaging paglubong kay Santo Papa. Pantang PR firm sa likod kan mga pro-China troll farm, imbestigaran kan Senado. So, abangan po at yan, ang pinaka-final na abiso kang PBOX, kang mga oil companies, manungod sa siguradong aumento sa aga sa mga produktong petrolyo. Basta 10 piso, baby. 11 piso. Ayan, okay. So, yan po tabi. Ang headlines from Newsbase sa pangarang kan PYS Enterprises. Para po sa Mr. Mrs. Raul Marisa Calio dyan sa Oros Rodriguez City. Basta radyo, PYS din yan. 24/7 konektado kung maski ang load. Ito po si Mardila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mar, sa mga headlines ngayon na pag-aaga di po sa DCGB. Yan po ang mga headlines kan mga baretang maruluwa sa mga periodiko nasyonal. Alagad enot ngayon aga di po sa tuyang programang Morning Hearing. Sige daw, tapodan ta mga tugang an kamugtakan kan panahon. Askuan pala, si Ate Lynn Dineros pala. Nag-text tabi si Kuya Rondon. Kuya Rondon. Ang apelyido nga po ni Lynn, Dineros. Yan. Happy birthday po, Ate Lynn Manila Dineros. Happy birthday. Tabi sa imo. Ang nag-text tabi si Kuya Rondon. Masabi si Rondon, ano nga yan, kuya? Good morning, amigo. Mabuhay ka. Bueno. Ano nga sa gibon ko? Pag-asa pala. Daling mo na ang Rondon. Nagkarlibong naman. Alat ko na. Pag-asa, try natin ang latest sa kamugtakan kan Ulokon si Rondon. Good morning, amigo. Mabuhay ka, ha? Salamat na maray. Nag-ring tabi ang mga numbers natin sa pag-asa. Ang cellphone number ng pag-asa. Yan, ha? Good morning. Good morning, Sir Ariel. Welcome po sa DCGB. On the air ka na po para sa latest forecast. Go ahead. Oray na aga po. Para po sa tuyang weather forecast ngunyan na aldaw nin Lunes na kalaunahan sa Philippine Area of Responsibility and Low Pressure Area as in inimanorig na mataan sa distansyang 695 km sirangan kan General Santos City. Kung sa iniyo man nakapalaog o embedded sa Intertropical Convergence Zone as in nakaka-apekto man sa may Mindanao. Samantalang easterlies ang padagos man na nakaka-apekto sa tatadang partiman kan sa tuyang nasyon, kabali naman na ang Kapikulan.
Sa maghapon ng Bicol Region din dahil man sa epekto pang estralis, nilalauman man ang padagos na mainit o marasaas na panahon, alagad niya man ang tsansa ng mga pulong pag-uran o pagkikilat asin pagtaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na halis sa sirangan hanggang sa norteng sirangan matian, asin ang mga kadagatan magiging banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alon. Nating agwat ng temperatura sa maghapon, 24 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:26 kung yanin aga, masulno pa dyan alas 6 nin hapon. Aladig di sa DOST, Pag-asa, Ariel Samocho. Sir Ariel, so kwantabi, so low pressure, may chance na maging bagyo? Sa kanya po sa laog din 24 oras sa baba pa man ang chance na mabilog ini sa sarong bagyo. Aha. Pero sa mga masunod na aldaw, di man ninahali yung posibilidad na mabilog man ini sa sarong bagyo. Oo. Dawa di man ini mabilog, kung manatili man siyang low pressure area, posibilidad pa man na magdara ini ng mga pag-uuran di sa may Visayas, pati naman sa may Bicol Region, aldaw ni Nueve Ecija. Okay. Salamat po. Salamat. Mabuhay ang Pag-asa. Salamat po. Alright. Yan tabi, mga tugang. May nakalaog pala na ko na low pressure tabi. Mga tugang. Kaya parang parauran. Bata kaso banggi. Nangyari sa mga bata. Bata kaso banggi. Kaso hapon na Domingo. May pigpasiminto ako. Umuran-uran kaso banggi. Kaso hapon. Minuran-uran pangyari ganyan ko ini pagkaga naguran bako na inda ko nangyari kito tinarahuban ko lang kikuan nabutan ka ito tinarahuban ko kikuan kisako. Mientras tanto, 15 minutes mga tugang. Ay, sandali lang Joshua, aday ka magiro dyan. Dapat eksakto kita sa segmenta. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit sa DCGB. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit sa DCGB. Aram daw nindo mga tugang na mga doctors daw. Ano bang mga doktor sa pag-isanakan sa tuyang kuko, pwedeng maraman kung anong sa tuyang helang? Doctors can read fingernails to diagnose illnesses. Iyo. Halimbawa, ang mga doktor daw kayang identify ang sarong helang mga tugang sa pag-isanakan paggiling kan fingernails kan sa tuyang kuko sa pagitabi kan color, shape kay ni as in pattern kan fingernail. Siring man pwedeng mailing kung inidatabi may hilang sa puso, may possible poisoning tabi asin iba pa. Yan. Tanggalan may hilang sa puso gari ang kuko gari ano gari nag-iitom, di ba? Araw kaan. Kung may helang ka sa bulsa, kung ikang kung may helang ka sa maraot na ugali, ang nag-itom ka ang mga tugang ang budhi. Tama. Ano ba sa pelikula? Napakaitim ng iyong budhi. Pag maraot na ugali, ang kwampukan ang nareparo po sa maitom ang lawas budhi nagitom. Yan po mga dagdag na karaman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Yan po ang latest in the morning. Joshua Bino nasa linya. Good morning, Joshua. Yes, good morning. Good morning sa mga parantabay. Kadagdag niya itong parata tabi ni Henry. Natapos mag-positibo sa Karangosir na bypass operation sa Daraga Municipal Police Station. Reyes na bakal ang figura-pros niyan ni alias Noy. Parang 22 anyos, warang trabaho, residente kan Porok 5, Barangay 5, Malinipot, Albay, asin si alias Chard, 25 anyos,
single, warang trabaho, asin residente man, kan 44 barangay Baranghawon, Tabaco City. Arestado ang 2 persona ini. At tapos ang nakirindosir na matrayumpong buy-bust operation kan mga miyembros kan Daraga Municipal Police Station magka-alas 5 kasuod na Abril 27, 2025 asin duman nangyari ang transaksyon sa 44 kan Barangay Tagas sa munisipyo kan Daraga Albay. Tusog sa impormasyon na nakuha kan BCGB News sa pakipaguro niya to kay Police Lieutenant Maria Isabel Nopia, ang Chief Operations Officer asin ang Public Information Officer kan Daraga PNP. Pakipag-coordinar ang siyang ahensya sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Regional Office 5 para magkondukta ka nasabi ng buy-bust operation kontra sa nasabing mga suspitsado na nagresulta sa pagkakakumpiskar ng sarong dakulang heat-sealed transparent plastic sachet na may estimated na gabat 2.5 gramos asin nagkakantidad ini ng 17,000 pesos apuera kay ni. Kan magkondisir man ng body search tabi BP Henry sa presensya man kan mga witness, digdi pa na-discover kan mga otoridad ang nasa 10 pang pidaso ng heat-sealed transparent plastic sachet may laog white crystalline substance pinagtutubudan shabu na may gabat na 50 gramos asin nagkakantidad tumataginting 340,000 pesos. Ngunyan ang nasabi ng mga arestadong persona iwanan sa kustodiya ka ng mga otoridad para sa magkakanigong disposisyon asin posibleng maghampang sa pagbaylar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 dahil sa dakulang kantidad ng illegal na droga na nakumpiskar sa sainda. Yan tabi BP, ang dagdag na storya, haligdig sa luwas, Josh Pavino, BCGB. Salamat, Angels. Okay, Angel Jimmy. Kaya Joshua sa report. Hali dyan sa luwas. Uy, sandali lang sa may mga... sandali. Sa may mga birthday. Sandali lang. Good morning, Sir Henry. Pakibati po happy birthday kay Angela May Broquesa. God bless and more blessings. Yan. Happy birthday po. Happy birthday ito, ha? Happy birthday po, Angela May Broquesa. Happy birthday. Pa-shout out kay Braca Joke. Yan, ha? Okay, sandali lang. Kamay importanteng informasyon tabi si Pio. Hali dyan sa luwa. Hello, Ping. Good morning. Come in. Yes, good morning. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Balik bilang acting governor si Glenda Ong Bungaw pagkatapos na linawusan ng ombudsman na i-dismiss si Gobernador Grex Lagman por dahil duman sa mga kaso bagatabi BP na isinaangat sa iya in connection sa pinagkasabing aligadong weteng payola. Basado sa pagipag-ulay niya tuon niya na pagkaaga, nagkaperang minutos pa sana nakalihis kay Acting Governor Glenda Ong Bungaw, pinag-confirmar niya sa DCGB News na iguananin opisyal na surat sa iya si Gobernador Grex Lagman na pinagbabakante niya na nga ni ang pwesto and sa iya na ining opisyal man na na-receive. Okay. Sa pahayag ni Glenda Ong Bungaw, ipinag-nambitang kaini na siya ang nag-aktibar na poon ka nakaaging weekend ining presenteng bulan asin sa mga maabot na oras opisyal may ako possibly na tabi BP Henry na siya pasumpao na kan DILG as full-fledged na tabi BP Henry. Roger, pero para mentras pinag-confirmar ni Acting Governor Glenda Ong Bungaw na yun ang kanyan igawa na siyang opisyal na dokumento na ipinagpaabot sa iya ni Gobernador Grex Lagman na pinagmakante niya na opisina and siya na magpuon ka na kaaging Bernes ang enkargado acting bilang gobernador kang probinsya nin Albay. So kung baka take out ng diretso si Vice Governor, siya na ang governor hanggang Hunyo 30. June 30. Roger to that, BP Henry. Roger. Pero ngunyan, acting siya. Yeah, correct. Roger. Kaya pala kang sarong alda, may mga nadong akong istorya tungkol dyan,
Nakuan. Roger. Oo. In fact, BP Henry, Webes yan na udto. Yeah. Oo. And yun na yan. So, tanganing daing ng nakulbagang iskaramusa kumbaga. Iyo. Silensyo sa naman. Mm. And so, basado sa informasyon, so, gobernador pinag-informaran sa mga dapat. Aha. And yun na nga niyan, finalmente, so dokumento ipinaabot naman kay acting Governor Glenda Bungao. So informasyon na pigbabakante niya na ang pwesto. And ngunyan weekend nagpuon ng maging acting Governor Giraray Oo. si Glenda Bungao. And anytime posibleng basado man sa informasyon, posibleng pasumpaon na as full Yeah. Vice Governor kan DILG ining si acting Governor Glenda Bungao. Oho. Ano ini Pio? Kiniktado duman sa nainot na 6-month preventive suspension sa iya? Kamage. Konektado ini duman sa nainot na 6 months preventive suspension kay sa gobernador? Roger, konektado BP Henry, positive to that. Basado duman sa informasyon na ipinabot man sa Satuya, Oo. iyang bagaso manungod duman sa dating ipinagsangat ni Kapitan Nimo sa pinagasabing aligadong mga wetting payoff Opo. na nakaimbultuhan ni Governor Rex Lagman. Ayun. Okay. So dismissed Roger. from service, ano? Roger. Okay. Sige. So yan, ang kamugtakan mo niyan digdi sa Kapitolyo Provincial, hali digdi sa luwas. Ako po si Pio Fernandez, DCGB News. Salamat, Pio, sa report. Yan po ang mga sitwasyon dyan po mga tugang sa Kapitolyo Kanalba. Ito ilingon ta kung anong maging sistema dyan sa flag raising ceremony. Dyan po mga tugang sa Kapitolyo, Talunes ngunyan, may flag raising dyan. Ilingon ta po kung ano ang magiging sitwasyon sa Kapitolyo Can Albay. Kaso hapon, nagruluwasan mga tugang sa mga bareta, may kinaraman dyan sa dismissal from service. Tabi kay Governor Rex Lagman. Pero taod-taod, duman tabi sa programa tangan hapot, mga 7:30 to 9. Tatawanan taki doon yan na makatabi ang lado kan Gobernador. Asin baka may makaurum pa kita kung magiging sistema. Pakibantay na lang mga pag-iniba dyan sa Kapitolyo. Kung ano po ang mangyayari, ngunyan pong aldaw. Thank you, Pio, sa informasyon. May kinaraman po sa bagay na yan. Mientras tanto, Jimmy, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Hello, BP. Maray naga sa mga parantabay, sa mga dagdag yatong bareta, pig-aragap-agapan kaso hapon, tugpa o kaya aksidente na pagkahulog kan sarong van sa Purok 3, Barangay Cabraran Pequeño, sa Banoan kan Kamalig. Pero hirak ninjos tabi BP base sa pag-follow up kan DCGB News sa Kamalig PNP, mga bandang alauna media nangyari and mga pakalis ni nagkapirang minuto nagpa-share kita sa Kamalig PNP na ano tara niya to na safe man o nagda sa permanent mga rolastro. Pero milagro ta halangkaw ito nahungkang duman sa tulay na masulugon sa tubig tabi BP. Ngunyan 8 so mga pasahero and nagresponde ang mga membros kan Hobiliar PNP Bureau of Fire Protection sa supervision SF of Randy Ribuwa. Sa madaling sabi na idararahan na mga ini sa ospital, hali pada ito sa Muir and Quezon, going on direction sa Banoan kan Hobiliar. And sa siring na pagkahungkang may awang duman sa may gilid kan na tulay, duman suminyot so pan, diretso sa Iraro, masulugon pati sa tubig. May mga orientries nga ni na talaga ngayong mainito na ang panahon. Taso auto, gusto na mag-swimming? Mag-swimming, so mga tao duman sa laog, kinuroa, recover, duman na sa Irarom kan tulay, na lurumago na. Pero ano, Jimmy, anong kausa kang pagkahulog tabi kito? Nasa follow-up investigation, so Kamalig PNP and so if there mo, dahil ko naman ay nabot, pero
may source niya to hali duman. Pasalamatan ko nga ni so naging source niya to and nakakuha kita ki footage si Madam Maisia Mustar. Thank you so much ma'am sa informasyon. Aligado nangaturog Driver? Kaya baga Quezon Province nangaturog sa driver. Aligado pa man sa nayan. Tadayan bako pahali sa official na investigation pero si vlog na pag-uugid niya to. Pero ang good news tabi BP wala ki seryosong nadanyaran duman sa pagkakahungkangkan sa rungban na waloan lunad. Ayun, tabi, BP. oo. Dahil kinagadanan, no? Buda, dahil kinairido. Masyado. Wala. Dapat pasiguruhon ka itong so barandilya na duman Iyo? sa gilid ka na tulay bata medyo pababa ito. Oo. Yan may nasampulan nagkahurulog duman sa tulay. Yan tabi BP ang sa tuya mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Good morning, Tabi. Sabi niya, Sir Hen, nagputok bulkan bulusan sursugon kayo ng... iya po, tama ka po. Nagkaigwak po bigla na eruption sa mayon. So, bulusan volcano. Pero, kung naman po ito, dahil naman nasundan, baka may makaurong itang taga-Fibolx. Ando ako ito, phreatic ito. Phreatic eruption. May pinadarangan isa kuya na mga video so sa tuyang mga amigo tabi yun digdi mga tugang tungkol yan sa sitwasyon kang bulkan bulusan sa Sorsogon. Dahil naman nasundan yung mas na itong sarong biglaan na pagpusngak. Kaya alright, sige. Hello BP, good morning. morning. May tigahalat ko ta akong banggito ni Jimmy Kasubago. Sain Sa report niya, sinahulog na auto. iyo tabi, Oo, nata. unwording baga ni Jimmy, aligado nang iturog. Ngunyan, tigahalat niya pa, so official na report. Oo. Ang panguna ko sasabihin niya, tigahalat niya pang magimata. Latoson na kami sa batas. Wow, baka pa kayo Gari, nagangarak niya. gari mas magayon na anggulo ito, no? Sangon siya ngunyan nga, pigalat ko pa siyang magimata, hali sa aligadong pagkakaturog. Hindi makumpirma. Tunay! Tapos, Bibi, Ah. ang gulo dyan, hilingon dapat, iyan mga, dakunon iyan mga van na nangyayari ko niyan aksidente. Iyo baga. Para noong kita ho. Tama. Dahil taaram kung talagang iyon tagsadiri, o baka mga kulurong iyan na nagbabiyahe. Yan, sarap pa yan, di ba? Di ba? Baka may mga kwan yan. Oo, pagkapig-arar kila. Iyo tabi, tadakunon akong nariparo ka na biyahirong yan, para noong pati mga gamit na natin na. Mga van niyan, ha? Oo. So dahil taaram kung mga kulurong iyan na Yeah. nagbabiyahe. Yes. Okay. Iyo, tabi. Good Salamat, morning. Migo. Mabuhay. Aning joker din. Matindihan mga analysis niya. Alright. Ang mga bareta, masunod na. Magalipas lang kan mga patalasan. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Joey Salceda.
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Iboto, numero 2 sa balota, konsihal, sabi batas, ibalik sa konseho, sa Banwa, Kagrapo-Rapo. Iboto kung siya sa aming batas. Number 2 kung siya sa aming batas. Wow, wow, rapu-rapu, padagos na uswag sa tabang ni konsihan sa aming batas. Sa balota kung siya numero 2, iboto konsihan sa aming batas. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Rate. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Rate ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Rate para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Boto numero 5 sa balota para board member Das Maranilla. Dedikado, aktibo sa serbisyo publiko. Board member Das Maranilla. Board member ko, Das Maranilla. Maranilla, Maranilla. Number 5. Syudad kan Legazpi, si Konsi J. Pili, handang magserbi. Konsi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Konsi J. Pili, handang magserbi. Kung si JP Lee handang magserbi. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras po, 6:05. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa inyong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga darakulang Bareta Canada. Ngayon pong Abril 28, 2025. Headlines ng mga bareta niya to sa lado lokal, refresher courses para sa gabos na maserbing o refresher course sa gabos na maserbing electoral board sa maabot na eleksyon. Panagos na pinaggigibo kan Commission on Election Alliance, PRO5, makusog na nag-abiso sa publiko sa importansya kan pag-iingat sa pagkarigo sa mga pool o dagat ngunya na summer season. Sa lado nasyonal, PT Forms naka-high alert para protehiran ang mga miyembro kan media kontra sa patakot sa eleksyon.
Pag-asa day daw piglaom man na bagyo sa nasyon sigon sa katapusan o sagod sa katapusan kan Abril. Sa ibang nasyon dakol katawo ang gadan asin lugadan kan araduhon ang pigigibong Lapu-Lapu Festival sa Vancouver, Canada. Business News, 170,000 na trabaho tangro kandole sa jobs fair sa Labor Day. Health News, mga sintomas kan autism asin natadai pa man giraray aram ang direktang kausa kaini ipinaluwas kan mga health experts. O kaya kan mga eksperto. Detalyes, mga tugang kan mga bareta niya yan sa lado lokal. Padagos po sa pagkondusir ng refresher course kan Commission on Elections o Comelec Albay para sa gabos na mga electoral board. Sigon kay Albay Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bubunaw, partinikan sa indang padagos na preparasyon para sa midterm elections ngunya na taon. Sa paagi kaini, dai malilingawan kan mga electoral board ang sa indang naukudan na training na ginibo kanakalis na bulan mantang partinikan on track na preparasyon kan ahensya. Mientras tanto, sinabi kan opisyal na nakatala na i-deliver ngunya na simana sa mga syudad asin mga munisipyo ang automated counting machines asin balota na gagamiton para sa probinsya sa maabot na eleksyon. Ipinagiromdom giraray kan Police Regional Office 5 sa publiko ang kagadan kan pag-iingat sa pagkarigos sa pool o dagat ngunya na summer season. Iniparte kan sa indang kampanya na summer o safe summer vacation o ligtas Sumvac 2025. Sigon kay PNP Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon, dapat likayan kan publiko ang pag-inom nin alak bago lumangoy asin sigurohon na may magkanigong bantay sa lugar lalo na kung kaibahan ng mga aki. Katakod kay ni padagos nakipag-koordinar ang PNP sa lokal na gobyerno asin iba pang law enforcement agencies para mapakusok ang seguridad sa mga bakasyonan o tourist spots sa bilog na Kabikolan. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Training kan mga atletang malaban para sa palarong pambansa pupunan na sa enot na aldaw kan bulan na Mayo. Karen Ala sa report. Nakatalaan ng puunan sa petsa 1 kan Mayo ining maabot na Webes ang training kan mga albayanong atleta na maralaban naman para sa palarong pambansa ngunya na taon sa ginibong Provincial School Board meeting. Ipinahayag na ni DepEd Albay Division Superintendent Nene Merioles na 19 aldaw mas sa irarom sa maigot naman na training ang mga atletang magigirumduman na nag-uli nin mga onra gikan sa ginibong palarong Bicol kan uminaging Marso asin sinabing pili sa ng mga coach ang mag-aaretindir sa mga ensayo kan mga ini susub pa sa division kan Albay. Maabot sa halos 70 katao ang mga mas sa irarom sa training kung sa inakapalaman na dyan ang mga atleta sa probinsya nin Albay, mga coach, trainers, medical team, asin mga chaperons. Mientras tanto gigibon ang training sa Albay Provincial Sports Complex sa munisipyo kan Ginubatan, mantang gigibon ang palarong pambansa sa probinsya kan Ilocos Norte, puon petsa 24, sagkod 31 kan Mayo, taon 2025. Karen Ala, DCGB News. Iba pa niya to mga tugang ng mga bareta sa lado lokal. Piging kanyar kan PhilHealth Bicol ang publiko na gamiton ang mga benepisyong pwedeng mapakinabangan ngunya na taginit. Sigon kay PhilHealth Bicol Public Relation Officer 1 Geraldine Aron, dakol na mga helang ang nagbutwa sa panahon kang summer season, siring kan heat stroke, dehydration, typhoid fever, sore eyes sa sinibapa. Sinabi niya na pwedeng aprobitsaran ang mga benepisyo sa aram kang health package kan PhilHealth. Dadag pa niya na bilang partikan padagos na espersos, kanahin siya na matabangan ang publiko, mas pinagtibay pa ang programa na pangsalod ngunyan na taon. Halangkaw na ratings kanako Bicol, madarado nin mas lalong dagdag na benepisyo sa mga Bicolano. Report kay Al Armario. More programs
more project, more benepisyo para sa mga tao. Ang lalauman ng kaso ang ako Bicol Party List. Magbandera giaray pag-abot kan eleksyon sa Mayo 12. Sinabi na ako Bicol Executive Director, Attorney o Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. sa interview takan Sabado. Ang pagiging number 1 ngunyan kan ako Bicol sa SW survey digdi sa Bicol, manifestasyon na presyar kan mga Bicolano ang mga tabang na pigigibo kan ako Bicol. Iyaon ang gabos na tabang magpuon sa infrastruktura, mga water system, mga proyekto, kabuhayan, edukasyon sa mga naghihirilang patigadan. Iyaon pa ang benepisyo sa mga senior citizens asin ipapa. Kaya ang pagiging number 1 kan ako Bicol sa survey sa Bicol Region, bako ang alasan asin lauman pa ang mas dakol na benepisyo in kaso magbandera giaray ini pag-abot kan eleksyon sa Mayo 12 ang 131 ako Bicol. Alas Mari. Commission on Election sa Bicol nakapagpadara nin show cause order sa mga empleyado kan gobyerno na lantada na nagpapahayag nin suporta sa mga kandidato. Angel Mostasa sa report. Dakol-dakol ng show cause order ang naipadara kan Commission on Election Bicol sa mga empleyado kan gobyerno na lantada na nagpapahayag ng suporta sa mga kandidato sa mga iba-ibang posisyon sa rehiyon. Inian informasyon na itinaw sa DCGB News ni Comelec Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa kung sa iyang sinabi na pinakadakol kaini ang nasa probinsya kan Camarines Sur kung sa sarong caucus ang ginibos sarong lugar kung sa nahiling ang presensya kan mga empleyado kan gobyerno na maigot na ipinagbabawal kan Civil Service Commission basado naman sa direktiba na ipigpaluwas tindakan mga nakalihis na bulan. Sinabi ni Valesa na sa padagos na pagranikan pirelian sa Mayo 12, mas nagiging maigpit tinda sa pagbabantay sa mga hero bako sa kan mga kandidato, suportadores, pati na itong mga empleyado kan gobyerno dahil naman tekstido nga polisiya na ipigpapautob kan CSC bako sa nadigdi sa Bicol Region kundi maging sa bilog na nasyon. Mga dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCG. Mientras tanto, bapanyato mga tugang na mga bareta sa lado lokal, Joshua Bino, may bitbit man na bareta. Nagpadala ang Police Regional Office 5 ng 10 mga personahes o sanggatos na mga personahes, mga pulis sa sharing sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM bilang suporta sa paparaning Bangsamoro Parliamentary Elections na mangyayari man sa Mayo 2025. Ang sanggatos ng mga police personnel na ini na ipinadarakan Police Regional Office 5 sa sharing duman sa BARM, iiring mga personahes na nagsararom sa magkakanigong training na maging miyembros kan Electoral Board para magtabang sa matanos, ligtas asin matrangkilong kondukta kana eleksyon. Ang mga pulis na ini na nag-training bilang Electoral Board members, itong pwedeng mag-service sa kondukta kana eleksyon in kaso halimbawa man dahil makapag-serving mga maestra. Kasunod man aldaw ni Domingo ginibo ang send-off ceremony sa Police Regional Office 5 o PRO 5 Grandstand sa Laog kang Campo Simeonola digdi sa Legazpi City na pinanginutan man ni Police Brigadier General Andre Perez Tizon, ang Regional Director kan Police Regional Office 5 sa iyang mensahe sa mga personahes. Sinabi ni Tizon na bilog ang sa suporta sa mga personahes sa ipinadara pasiring duman sa BARM. Siring man yaw ng pagirumdum kay ni na gibuhon ng gad sa indang trabaho na iguanin magkakanigong profesionalismo, integridad asin disiplina. Ang pagkatong duo ni General Dizon dapat mantenido apolitical o wara ng tigkilingan ang mga pulis nini magpahiling ng paggaya o paggalang sa mga komunidad asin magsunod sila sa baba ng mga orden sa komunidad asin commission o na eleksyon kung kaya kasodma sa formal ini magkondusir ng send-off ceremony sanggatos ng mga Bicolanong pulis asiring duman sa BARM. Dagdag na bareta with Boy, DCGB.
Oras Pilipinas, 18 minutos, pasado alas 6 nin pag-aaga. Low voltage kan kuryente, dagos ng namamatean sa palibot. Jimmy, nasalita sa report. Nakaka-experience nin low voltage ang ibang lugar digdi sa Albay, Orogna, Piudoran, Kamalig, asin iba pang area sa 3rd District kung saan iyo ani pinagngangalas kan mga konsumidores kan aliko kung kasuarin mina brown out an NGCP aliko nin 6 to 6 hours haros bilog na aldaw taan katuyuhan da irahayon mantiniron an mga pasilidad tanganing pagbuelta an laom kan mga konsumidores magiging matanos na an serbisyo kan kooperatiba o an bulos kan kuryente pasiring sa sainda. Ang problema, kabaliktadan, paro ang resulta kung bako puro palsok, low voltage na. Aniguanin lugar na iguanin mga reklamo, Kamalig, Piudoran, asin iba pang lugar sa 3rd District, ang voltahe 154, 160, 170, kung kaya ang appliances dahil na nagagamit sa pagsabing dahil naman kayang patareriko na kan electric fan, an iba pang gamit sa harong kan kuryente an hapot anong klaseng pagirahayan pinagigibo kanin GCP asinaliko sa pagsabing imbis na mapakarayan serbisyo iyo man lugod an pagruro kay nay konsay na mamalisyan ini kan mga konsumidores an suggestion dahil na lugod pagparairahayonan aliko tagariba ko man irahay an pinagigibo kundi pagparuro sa serbisyo anang iyayari pagkatapos kan sa indang mga haralawigo na pag brown out ang bueltada makanoso na lugod ang serbisyo kan Albay Electric Cooperative. Jimmy nasalita, DCGB News. Pagpatungdok nin bridgeway entries sa mga buildings kan mga pribadong negosyo sa syudad nin Tabaco regulate. Jomar Bien sa detalye. Posibleng magbilog nin ordinansa sa gunian panglungsod kan Tabaco tangani na ma-regulate ang pagbugtak nin mga bridgeway entre sa mga edipisyo o mga building kan mga pribadong negosyo digdi sa syudad. Ini na pagurulayan kan sanggunian panglungsod kan Tabaco matapos na magproponir nin expansion an sarong dakulang negosyo digdi sa saindang sadit na bridgeway asin papahiwason ini apwera pa kan igwang nagbubuto ang plano na igwa man na ibang mga negosyo na magbugtak nin bridgeway entre sa saindang mga edipisyo na maagi sa tangod kan mga pampublikong tinampo basado sa napagurulayan sa sanggunian panglungsod kan Tabaco may posibilidad na magpasarasingdanin na ordinansa para mapabayadan sa mga negosyong ini ang airspace na pigagamit nila na nasa tangod kan pribado o kan pampublikong mga lugar arog kan tinampo. Piglalauman na sa mga masunod pang mga taon dakol pang maburutwa na arog kaining mga programa o proyekto ang mga pribadong negosyo digdi sa syudad kasumpay kan padagos man na pag-asenso kan ekonomiya kan syudad kan Tabaco. Yan ang report, Jomar Bien. Alas 6:22 oras po sa Pilipinas. Masunod ang mga bareta sa lado nasyonal. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Segundo distrito, tunay na malalaoman ta. Serbisyo ko, ito ang totoo. Ito, digdi sa puso ko. Padaba kong segundo distrito, tunay na malalaoman ta. Serbisyo ko, ito ang totoo. Congressman Christopher Quito Salcedo ko, numero 1 sa balota.
Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si baby? Bago umuwi, siguruhin mapabakunahan muna si baby ng BCG vaccine para sa tuberculosis at Hep B vaccine naman para sa hepatitis B. Ito po ay libre at kailangan ng lahat ng bagong panganak na sanggol. See you po ulit pag 1.5 months na si baby para sa kanyang unang bisita. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Sa tuyang iboto para alkalde sa siyudad ng Legazpi, numero 3 sa balota, Geraldine G. Rosal, lider na may gos, lideradong matanos. Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, alkaldeta, malalao man. Subukta na sa serbisyo sa Legazpi nyo, Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan. Sa syudad, Legazpi kita magkasararo, Geraldine G. Rosal ka na. Alkalde na matinabang at maaasahan. Sa tuyang iboto para alkalde sa siyudad ng Legazpi, Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Pablo maparagos kang progreso sa tercer distrito nin Albay. Kabredo nagpag-ibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Raid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Raid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Raid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Kami ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Ang Desloria, desidido para sa distrito. Kami ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Sa mahuswag na distrito, kaibanan si Kaloy Gloria. Kaya ka maalig, daragal Legazpi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina para sa tunay na magsarado. Dito sa mahuswag na distrito, para sa mga albayano. Kaya ka maalig, daragal Legazpi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina para sa tunay na pagbabago. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Canoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan, sa bago may asenso yan. Sa bago kong Gilbong galon, an para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan, kasurog lalo kang
kasaraditan si Attorney Kong Gilbong Galon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Sa mabot na pilihan, na itabi nindo paglingawan, sultati sana, Chino Garcia, numero 1 sa balota. Iboto! Rider ginubatan, Chino Garcia, dakulo na gibuhan. Di lang basta napangako, kundi may napatunayan na ang maging servidor ng banwaan ta. Infrastruktura, agrikultura, basta ki amigo, may resulta. Mas magayunon, naginubatan, Chino Garcia, daig paglingawan. Angat ang lahat, parang durugan. Angat ang lahat, Chino Garcia, angat ang lahat, parang durugan. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta, nasa 55% o 15.5 million na pamilyang Pilipino ang pinagkukonsiderar ang sa indang sadiri na tios. Base sa survey kang Social Weather Station, ang nasabing numero masalangkaw kumpara sa 52% na self-rated poverty o sobra sa 14 million na pamilya kan Marso. Mientras tanto, nagbaba manin 32% ang numero kan mga pamilyang pinagkukonsiderar ang sa indang sadiri na bako tios kumpara sa 36% na primerong tulong bulan kan taon. Mantinido man ang 12% na nagsasabing sindana sa borderline o nasa pagultanan kan tios at sinbakong tios. Narestro man ang pinakahalangkaw na self-rated poverty sa Mindanao na minabot sa 70% na sinundan kang Visayas, 67%, 45% sa Metro Manila as in 44% sa Luzon. Giniwa na sabing survey pon Abril sagkod o Abril 11 sagkod 15 sa 1,800 na respondents pon Abril 11 sagkod 15 ngunyan na taon. Duwang simana bago ang midterm elections, padagos na nanginginot sa gabos na mga senatorial surveys si re-electionistang Senador Bongo na ngunyan nagsusulos sa pagiging number 1 spot sa pinakahuring survey kan grupong Tangere. Sinabi kan ang survey kan Abril 22 hanggang 25 kung saan 59.3% ang nakuang voter preference ni Senador Bongo. Nagarangkada man ang mga senador kumpara sa 55% na preference na nagsunod kay Go sa mga survey. Nagluwas na sinabi ng survey na number 1 hanggang numero 3 si Senador Bongo sa gabos na 17 regions sa bilog na nasyon. Hindi man nangyari kan minaging simana. Number 1 man si Go sa survey sa kampanyang Archipelago Analytics. Kung pa kan uminaging mga bulan, nanginot na ini sa gabos na senatorial surveys kasabay ang SWS, Pulse Asia Publicos asin Okta Research. Nagpasalamat man si Senador Bongo sa tiwala kan publiko sa iyang pagsiserbisyo. Kinumpirmar kan Pag-asa na wala ng pigalaoman na bagyo na umaraot na panahon na malaog sa nabibilog sa Philippine Area of Responsibility o PER sa natadang aldaw kan bulan na Abril. Paliwanag ni Weather Bureau Specialist Benison Estareja na pisar kan may nabilog na panganuron na nahiling sa sirangan na parte kan Mindanao, wala nin indikasyon na magiging bagyo ini sa masunod na aldaw. Mantinido ang easterlies as in Intertropical Convergence Zone o ITZC bilang panginot na kausa kan mga namamatian na pag-uran sa nasyon. Daong manman ang pag-uran as in thunderstorm sa Palawan as in Mindanao darakang ITZC sa laog nin 24 oras. Nakataas ang alerto kan Presidential Task Force on Media Security o PTF OMS para protehiran ang mga miyembro kan media kontra sa mga patakot asin bayolensya sa panahon kan eleksyon. Sinabi ni Executive Director Yusek Jose
Torres Jr. na naka-alerto ang task force nagkapirang semana bago ang 2025 midterm elections. Sigon kay Torres, may sarong reporter sa Northern Luzon na nakaresibin ng patakot hali sa sarong kandidato na pagkakongresista sa La Paz Abra o kaya sa pagkakongresista na si La Paz Abra Tarlac Joseph Bernos sa pagikan online video call kang Abril 22 dahil sa iyang report. Katakod kay ni sangon niya nakipagtabangan sa Philippine National Police o kaya Philippine National Bureau of Investigation o NBI sa tahaw kan investigasyon may kinaraman sa napabaretang patakot sa nasabing reporter. Pig-investigaran man ang dahilan kung nata nangyari ang nasabing insidente na pig-verifikar man ang mga aligasyon kontra sa reporter asin pigadalan ang concerns kay ni sa seguridad. Kasabay kay ni nagapilar man si Torres sa gabos ng mga kandidato sa eleksyon na respeto ang press freedom asin pabayaan ang mga miyembro kan media na gibon ang sa ilang trabaho na daing pananakot o violensya. Sinugo ni Department of Agriculture o DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ang National Food Authority o NFA na puuna na ang pagbalyo kan sa indang buffer stock sa Visayas bilang paghanda sa paglansar kan 20 pesos per kilo na baga sa programa kan departamento. Sigon kay Secretary Laurel, madurar ni nagkaprang simana ang pagbalyo kan mga stocks kang NFA sa mga warehouses, partikular na ang gikan na parte o gikan sa parte kan Mindanao pasiring sa ibang parte kan Visayas. Enot kay ni siniguro kan ahensya ang clearance sa pagpabakalin bagas gikan sa Commission on Elections sa COMELEC na parte kan campaign promise ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kan mailihir kan taon 2022. Abangan mga tugang sa samuyang pagbabalik, dakol po nakatawo ang ganan asin lugadan kang araduhon ang pigigibong Lapu-Lapu Festival. O kang araduhonin sarong bihikulo ang pigigibong Lapu-Lapu Festival sa Vancouver, Canada. Iyan po asin iba pa, makalipas lang kay ni. GB News Express. GB News Express. Vince Baltazar, liter salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Iyan si Vince Baltazar, para sa kabataan. Maka-Diyos na tao na konsehal, siya hobin pa na konsehal. Vince Baltazar na, Vince o ikan na, Vince Baltazar na, Iboto, numero 4 sa balota, Vince Baltazar, para konsehal. Mahigos, matinabang, padaba kan masa. Iboto, number 2 sa balota, Adrian Salceda para congressman. Angat ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodoran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kiko sa puso ko. Subok kang matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo ang patutungo.
sa puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa balota. All ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yeah, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Bicolano, ako Bicol. Katabang at kasurog sa edukasyon, ako Bicol. 131 sa balota. Sa kalusugan, ako Bicol. Sa kabuhayan, ako Bicol. Sa panahon ng sakuna, ako Bicol. Sa mga entertainment workers, ako Bicol. Ako, si Jericho Rosales, isang Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. This political advertisement paid for by Bicol Police Report, 2nd floor, Embarcadero de Legazpi, Barangay 27, Victory Village South, 4500 Legazpi City, Albay, Philippines. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Lilian Ramirez, for City Councilor. Lilian Ramirez, my one and only choice here in Legazpi. Trust in me when I say, Lilian Ramirez, our City Councilor. Lilian Ramirez, there will be no other more. Ramirez, amiga, Candanwa. Lilian Ramirez, amiga, Candanwa. Iboto Lilian Ramirez, numero 20 sa balota, para konsihal sa Syudad ng Legazpi. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halika
mag-sign up, magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Serbisyong may puso, serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto. Number 3 sa balota. Giselle Salceda for Mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, padakos kitang unyan sa mga balita, gadahan asin nalugadan po ang dakol na mga tao sa Lapu-Lapu Festival sa Vancouver, Canada. Kanakaaging banggi, kansarong SUV na anuminarado sa crowd sa East 41st Avenue, asin Fraser Street, mantang nasa alas 8 nin banggi sa local time. Sigon sa Vancouver Police, ang driver kang SUV nasa kustodyanan nindang unyan, alaga dai pa pigluluwasan sa iyang identity. Nagpahayag man ininin simpatiya para sa mga nabayaan na pamilya. Ipigladawan man ni NDP leader Jagmeet Singh ang napresente sa festival na bago ang insidente, nasarong horrified ang nasabing pangyayari. Nagpasalamat man ini sa mga responders lalong sa tulos na uminaksyon sa insidente matapos man ang pigigibong investigasyon kan mga autoridad. Asin ngunyan, wala pang eksaktong numero kan mga nagadan asin nalugadan na pigpapaluwas. Business News. Pigkakarkulong nasa 170,000 ang tangro sa mga Pilipino sa job fair na gigibuhon sa 70 lugar sa bilog na nasyon sa Labor Day o aldaw nin obrero sigon sa Department of Labor and Employment. Sigon kay Dole Secretary Bienvenido Laguesma, nagigibuhon ang mga job fair sa pagipagtabangan kan mall operator sa bilog na nasyon. Napapartisiparan nin maabot sa 2,000 na employer na pigalauman na madadagan pa bago ang Mayo 1. Inimbitaran man niya ang mga job seeker may trabaho man o wala na magduman sa mga job fair para sa posibleng mas magayon na trabaho asin benepisyo para sa inda. Sinabi na Laguesma na ginatos na aplikante ang tulos na na-hire on the spot kanakaaging job fair sa Bulacan, Dagupan, asin Pampanga. Business News. Mientras tanto, aramon tadaw mga tugang an sintomas kan autism asin kung nata daiman garay aram ang direktang kausa kaini. Kasi po sa mga eksperto. Detalye kaan kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Dahil pa magkiraray na itao sa gulisang unyang ka mga eksperto ang siguradong dahilan kan autism o autism spectrum disorder, sarong neurological disorder na nakakapekto sa pagkikipag-uron, pakikisama asin pagkaukod nin sarong tawo. Sigun sa pag-aadal, posibleng gikan ini sa genetics, environment o posibleng hali sa pagkakaon asin iba pang kausa. Sinabi ni Dr. Francis De Malanta kan St. Luke's Medical Center na pagkakarkulong nasa 1.5 million na kaso na kan autism ang rehistro sa nasyon. Dagdag pa kan doktor, importanteng maraman tulos kan may autism ang sarong aki na dapat ibuhon bago mag-abot ang edad na 2 anyos. Sinabi niyang pwedeng maobserbaran ang autism sa mga binasunod na sintomas, speech delay, difficile na makisalak sa mga tao, paurotrong pagiro, arrogant hand flapping, spinning asin swirling, asin sigiraray man na nagpagirumdom ang doktor na normal na maging in denial ang sarong magurang may kinaraman sa kamugtakan kan sayang aki, pero kay puan na ako ang tulos ini para maaksyonan ang mamatian kan aki. Health News from Newsbase, Mardela, kain niyo ba? Mientras tanto, Pag-asa, DOST, kay sabay si
Ariel Samodyo sa Kabugtakan Kampanahon. Pare na aga po. Para po sa tuyang weather forecast mo niya na aldaw nin Lunes na kalaugan sa Philippine Area of Responsibility and Low Pressure Area as in inimanorig na mataan sa distansyang 695 kilometers sirangan ka General Santos City. At kung sa iniyo man nakapalaog o embedded sa Intertropical Convergence Zone as in nakaka-apekto man sa may Mindanao. Samantalang easterlies ang padagos man na nakaka-apekto sa tatadang partiman kan sa buhay nasyon kabali naman na kapikulan. Sa maghapon ng Bicol Region din dahil man sa epekto pang easterlies nilalawaman man ang padagos na mainit o marasaas na panahon, alagad niya man ang tsansa ng mga pulong-pulong pag-uran o pagkikilat asin pagkaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman ng Doros na halis sa sirangan hanggang sa norteng sirangan mamatian asin ang mga kadagatan magiging banayat hanggang sa katamtaman ang pag-alon. Nating agwat ng temperatura sa maghapon, 24 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:26 kung yanin aga, masulno pa dyan alas 6 nin hapon. Aladig di sa DOST, Pag-asa, Ariel Samodyo. Iyan mga tugang ang detalyes kan mga darakulang bareta kanala. Sinurat po sa news base ni the News Director Mar de la Cruz. Kasabay po dyan si Jenny Balearan. Sinang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwan. Sendong nadangogan GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. 7 taon. Halos 7 taon na pagkakakulong sa gibugibong kaso, nirautan, kinasuhan, kinulong. Pero dawa anong inapon sa iya, de siya nagpundo. Nagtios siya, nagtiyaga siya, nakaraos siya. Ngunyan, malaya na si Laila. Asin nagpapadagos na ilaban ang lambang saro sa to. Bilog ang sakuyang suporta sa ML Party List. Political advertisement paid for ML Party List and by friends of ML ATSC-LTG for 146 FFA of the Los Angeles Avenue, Makati City. Segundo Distrito, Kasuya, ang board member niya to. Kasuya, maasahan ta. Kasuya, makatawo, makajos, yan si Glenn Kasuya. Glenn Kasuya, ang board member ta. Digdi sa tuti, Glenn Kasuya na. Board member Glenn Kasuya. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Noel Rosal, sa tong gobernador, umayon na analbay, may puso na servidor. Noel Rosal, sa tong gobernador, Noel Rosal sa albayado. Probinsya ng Albay, kain buwan siyang maray. Programa asin proyekto para sa ikakarahay. Serbisyo para sa kabos ng mga kahimanwa. Kay Noel Rosal, tunay ng mahuswang ng probinsya. Hey, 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 Noel Rosal, sa tong gobernador. Para Gobernador Canalbay, Noel Rosal, numero 1 sa balota. Diyan Trinidad, iboto natin. Tangkilikin natin ng sariling natin. Magkaisa upang umusad. Iluklok sa mayor ay Diyan Trinidad. Diyan Trinidad, para alkalde ng UAS. Diyan Trinidad, Di negosyo mataong serbisyo sa edukasyon at turismo. Maging sa salud, seniors, women's at youth, Albay mahal ko yan
si Diday ko. Diday, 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 Diday ko. Iboto si Diday Ko para vice-gobernador, numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. Oy, kilala ka ba si MVP? Sino yung madaling lapitan? Yung lahat kaya gawin para sa banbaan ng daraga? Mismo, may mga nakahandang programa para sa tuluyang pag-asenso. Yan ang mayor ko. Mayor Victor Perete. Sa daraga ating suportahan na. Sino? Walang iba kundi si MVP na. Mismo, subok at garantisadong maaasahan. Yan ang pipiliin ko. Yan ang mayor ng lahat. Dahil progreso kasama si MVP. Sa daraga pag-asenso'y parating na. Tara na tayo'y magsama-sama. Sulong natin si Mayor Victor Perete. Since nanalo ko muna. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra Products at i-claim ang price sa partner outlets. Since nanalo ko muna. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Dahil kayo ang number 1 sa kanyang puso, si Abalos ang number 1 sa balota. Number 1 si Abalos. Number 1 sa balota. Number 1 si Abalos. Better Abalos. Dahil number 1 kayo sa kanya, mas makataong magdesisyon, mas mabilis ang aksyon, mas mabilis tumulong. Number 1 si Abalos. Number 1 sa balota. Number 1 si Abalos. Better Abalos. Number 1 si Abalos. Number 1 sa balota. Number 1 si Abalos. Para senador. This political advertisement is paid for and by Partido Federal ng Pilipinas. 12 East Road, Socorro, Cubao, 1109 Quezon City. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Yes, yo. Henry M. Pagkarayun ang kikanta ko niya. Basta ako, ikaw naman akong jingle kaya. Ay, nako. Uy, sandali lang, may issue kita dyan sa daraga. Ikaw kitang issue dyan sa daraga tabi. Sandali lang. Hello, good morning. VP, good morning. Good morning, amigo. O, wala na. Pwede na. Ikaw naman? Pwede na. Pwede na. Ano lamang? Ngayon ako naniniwala, sabi. Grabe na ang kasikatan mo. Nata na naman. Nationwide na. Nata. May nahihiling akong sa mga resulta kan mga survey na bayadahan. Oo, ano da? Ang dakulon ang comments nakataag HM. Ano daw ini? Hindi masida. Anong HM? Sabi kan aki ko, bako man yan sa masida. Ano da? How much? Latos unta kang salbatana ka dyan. HM pala. Ako talaga, hindi masida. Ako na mo, HM na itong, ako na ito, ano yaw naman? Nationwide pati. How much pala? Tabangi daw sabi ako. Oo. Dahil ko kaya aram, may nagaraluwa sa social media nga. Dahil ko aram kung scam o bako. Na? Saan nakaaduman, magkakapera ka before May 12. Claim it. Confirm yan, Migo. Bako tabi ito scam? Bako yan scam. Yan ang piga-apod na financial forecast. Ang problema, dahil napigakaan kung saan i-claim. Sarayon ka. Ay, aram mo. Migo, aram mo na iyan. Aram mo na yan. Di ba? Don't tell me na dahil mo aram yan. Kung saan i-claim. Para munta ka, pag-iyo. Para. Story. Bye-bye. Nahiling ko sa Ano? Tulong Dracula o na, so, armored van kan Central Bank. Oo. Nahiling ko pa siring sa Biya. Madali ba pa Manila? Ang ngalasan mo, kung haling Bea, pasiring mo sila Gaspe, o pasiring Salbay. Sarabayon ka. Bye-bye. Good morning. Good morning. Pastid yung joker rin na. Story ang may init, pamahawan sa morning hirit. Uy, totoo tabi ng daraga dami, yun na mamarangon yan. Sa morning hirit.
Totoo tabin ang daragada ang mga tugang na mamarong unyang kibasura. Ay pangyari sa mga taga. Joshua, good morning Joshua. Yes, Iti, good Oh. morning. Oh, Good morning sa mga parantabay. good morning. Bit-bit ang buyo na pang-ugbat. Naglibot-libot kita dito sa Daraga Albay kontra sa Sibang. Oh. May bulubalita na nagkaperang barangay ang medyo may parong na Oo. dahil sa mga tambak ng basura na nakumpirmar taman tayo dito Henry sa paglibot-libot niya to unya na pagkaaga and paghapit niya to sa nagkaperang mga MRS Oo. sa mga barangay. Inot ming nagiyan, duman sa may barangay Banyag, kung sain, ang nag-agi pa sila sa truck. Oo. Pinaha-pick up pa sila tabi, nagkaperang minutos tabi pende sa truck. Pero dahil man naubos ka pick up ang subasura. Oo. Dahil man naubos na pigahakot. Ngunyan, susog duman sa mga naka-istorya sa duman sa barangay Banyag. Tang MRF nila yun, digis may parting Duterte Highway. Oo. Gulping nagreklamong mga residente, nakapalibot sa MRF. Kapag minasangaw ang basura, halos siyempre apektado ang pagkatan, dahil ka makatotambay sa balkonahe ka na rong, tapos nag-alis ngaw ang basura. Ngunyan, ang problema duman sa may barangay Banyag, may nagkaperang tipo ng basura sa MRF, na ang sabi, duwang bula na, dahil man nasasabay sa paghakot. Nag-abante naman kami tabi BP Henry 28, tigdi sa may parting barangay Binitayan. Ang basura nagusukpay na sa MRF mismo. Halos makaabot na sa tinampok. Nagpakasara ko sako, plastic, mga styro, iba nga rin may talokbong ng tamong. Oo. Baka lilipot lang. Lilipot na rin yung mga nagkasarakang basura. Abo nga rin Kuya Boy buksan ang bintana sa minalaw ang tarong sa auto. Grabe ang basura digi sa may barangay Binitayan. And mahabat ito kaming diit. Duman sa may partekan na barangay Sabi dyan sa may sarong Haranda dyan sa Harani, bako dyan sa ospital. Harani da sarong ospital. May tambaki basura. Harani sa damba kaya hospital Buda convenience store. Sa sarong convenience store. May tambak? Grabe ang tambak ng mga nagkapartos-patos na basura. Dahil masiguro ko na hay ng problema makitig sa barangay Banyag. Nakandati, tulong beses sa sarong simada naglilibot ang truck. Ngunyan, duwa na sana. Kaya siyempre, minsan, dahil man naubos ka, pick up at tabi dito Henry, iubon mo, ang sabi, may duwang bulo na duman sana naka-stack. Iyon ang pinaka namamarong na pinagreklamo kan mga residentes na harni duman sa may MRF, tabi dito Henry. Uli naman kami nag-oraban to diit, isustigata na ako pa sa dito Henry, may bulod-bulod duman sa may inutan kayo ng Duterte Highway. Sa may parte na Kantagas. Galing ang salit na bulod-bulod, tigata na ako, puro nagpakasarako, mabante kami ng dito, Nangyari sa mga baka. Napadara ko ng mga kopyakan ko yung tabi sa MOBP. Pwede, ano ang kuwan? Ano ang sitwasyon? Ano ang sitwasyon tabi? BP, ngunit pa lang sa may Duterte Highway, halimbawa sa tuo ka, may kanawan makaagi. Sa tinampo, barado na palang kinasura. Sa inyong parting Duterte Highway, may wason ba gayan? Uning Duterte Highway, sa may parte na kan barangay Tagas. Okay. Pag nag-vlog ka ba ganyan, BP Henry, sa may pasiring ka, alam ka dito sa may barangay Binitayan, pasiring ka pata ng ilik-ilikaw. Pero bago ka mag-antos naman sa may tulay na bakal, natuo ka. Pag abantay mo kidiit, dahil ka naman makakadiritso naman sa inutan ng Duterte Highway. Tapos sa tinampo, barado na si basura. Basura na nakaulang? Pero ano na tinampong yan tabi Joshua? Pig-agihan yan? Naagihan na yan kan mga tao? Kan mga auto? Naagihan na ni kan, diba? May mga nakikita mag-jogging man yan ni Digday. Pareho mo mag-init tapos ang construction ongoing. Ano nga sa sipi sabi kan texter ta, sa sipi daraga albay, dahil man pigahakot ang basura.
Ano ba yan? Iyo nga ni kaya Kung walang mo. tubig, basura ang problema dyan sa daraga. Ano na ang mga namamayo dyan? Wara sana, hirak man kan mga daragenyo. Ay, daragit na so para dangog ta. More than a month nang warang nagkukolekta ki basura dyan. Sa Kabaga. Tuloy nga, sakwan mo. No. Good morning, amigo. May basura man digdi sa so pigtara diyan sa may convenience store o may nag-text na. Okay. Di ano tatabi ang kausa kung nataday na hakot ang mga basurang yan? Ang sabi, pag naghakot, ay manaubos sa hakuta, eh, nagbawas sa schedule, dati diya, sa duman sa Ibanyag, dati tulong beses sa sarong simana, yan, mga duwa na sana. Gari may problema ka diyan sa daraga. Ultimo na sa nang basura, day kayang solusyonan nin tultol kan mga nakapwesto diyan? Ano? Anong klaseng Anong klaseng pagmanehar yang kilokal na gobyerno kung mismong ang basura day kaya imanehar ninda? Mahiling mo bipiso, pinalara ko dyan. Okay. Sa makikig kita, dahil lang makagi. Okay. Kamatagi sa na motor. Arog ka ini. Kauro na daw taon-taon, dyan na, ukaring alas 7 na eh. Yaon na si Edwin kasi Jasmine. Kauro na daw taon-taon, so, mga opisyal ta dyan sa lokal na gobyerno, ay salbatan ang pangyari sa Maabaka. Ano na ini? Ay na, kumara na dito sa Malangawon. Ano din yung Duterte Highway? So, paluwas duman sa halidigdi sa may kanto kang Kilikaw Bridge? Patuo ka o pawala ka? Halidigdi sa may Kilikaw Bridge, patuo ka, para kay taga. Ano na ini? I-post mo daw tabi ni Joshua? Ay, bebe. Diretsuri daw yan ang mga basura dyan sa daraga. I-post mo daw yan? Grabe na? Ano na ini? Baka yun eh, baka unverified ang report mo. Baka di mo na verify kimaray, baka yun ang bagotang dumping site. Pwedeng yun na ata. Baka yun ang bagong dumping site, kan basura, dyan sa daraga, dyan sa may Duterte Highway na ta. Magayunon bagat tambakan, tamalinigo ng tinampo. Yun nga ni. Grabe ang purpose kan Duterte Highway, parkingan kan mga bihikulo. Magayunon palanso. Magayunon palanso purpose kaan mananggad. Ano, number 1, o dyan sa may kanto-kantulay, parkinganin kadakol-dakol na bihikulo. Mga truck pati. Number 2, dampingan ki basura. Opo. Haputa daw ka ng DPWS, makakasabayan sa plano. Ecotourism. Ano ba yan? Uni man sa may partikang badyang, nakasarabit na sa basura. Sa partikang banyag, ang reklamo man kang mga residente sa Uni yung mga banyag. kudal sa mga batag, imbes na ang bunga batag, ang bunga, ano ito, garbage bag ini na ito, garbage bag. Garbage bag. Nakasarabit na sa batag. Uni man na saro. O di man sa paingurag na basura sa baba campus, di ba sa taas ang nakabugtak tarpulin sarong kandidato. Ano ba yan? Ay nako. Paano na kita dyan? Mga amigo, sa munisipyo Candaraga ang pwedeng magiro kan Joshua. Hoy! Aksyon! Kasi nga na sa tuya dyan na nakuhan sa Mendro, garbage collection? Engineer Grahida. Engineer Grahida. Panado tabi. Ano po ka yan? Punado mamaya 7:30 to 9 si Engineer Grahida o kung bako si isang acting mayor ta dyan. Si Mayor Junji Haushan. Si Mayor Haushan napudang ko na sana. Abudan ko na lang si Mayor Haushan. Iyo. Actually, weekend pa sa Nabiti. Grabing na-receive ang reklamo. Ata na nga ni. Na na-confirm naman talagang ngunyan mananggad na pagkada. Okay. Diba? Ang nakuha kong balita digdi, sabi, route daw sa mga dump trucks. Nagkape ng dump trucks, sabi ko, gabos. Kung route ang dump trucks, di man pwedeng pag-route yan, ang basura dyan, magtatambak.
Correct. Dapat may Di man base. pwede dyan, na ang basura yaon dyan, ta ang rason route, ang dump truck. Di man pwedeng din sinang gibuhon dyan, ta obligasyon inda iya na asikasunan mga basura dyan. Correct. Para duro dala. Okay na, alas 7 kuha na pala. Alas 7 kuha na. alas 7 uno, alas 7:05 na. Ayan, BP. Totoo na lang. Ang problema sa nagkatirang mga residentes, sa nagkatirang mga barangay mandigdi sa Daragalbay, na namamaho na, medyo malangaw na, dahil sa taratarambak na mga basura. Kung route kay andam truck, kung ang pwedeng solusyon dyan, sumubli ko truck sa mga kontraktor, sa mga midbid na mga may sadiring dump truck. Talaga, tingari, maganda ka pasubli ang mga project. Di ba? Pwedeng sumubli sa Provincial Engineering Office. Sumubli sa mga kontraktor na mga kamidbid, ninda. Correct. So mga nagbidding dyan kan mga proyekto, sublang kinagkaper ang aldaw sa contract, aral sa unang sarong aldaw sa naubos yan, nasa okay. Okay na. Ayan mo na, Bito. Balikan mo. Na informasyon. With Boy Joshua Bichigigi. Mabataon talaga po ang daraga. Dapat palwason yan si parungon ang bata palibot ninda. Tapay binas na sinda nasa aircon room. Kaya day ninda aram ang parong kang palibot niya. Haloy na po yan, Sir Hen. Sabi ni Manay Merly. Nag-comment ini Tabi Chief Ramir sa Facebook. Sige, Tod, balikan tatabi ini. Balikan tatabi ni Tod, mga tugang sa konta, ha? Tod, balikan natin, ha? Ay, nako. Mga tugang, salamat kung saan ang pagantabay. Goodbye, Maray Naga.